Des recettes de smoothies à la mangue pour mincir. Les smoothies sont aujourd'hui l'une des solutions les plus prisées pour nous accompagner dans nos régimes. En effet, ces boissons sont très simples à faire. En plus d'être délicieuses, elles sont riches en vitamines et minéraux, essentiels au bon fonctionnement de notre organisme. Dans cet article, nous vous donnerons quelques recettes de smoothies à la mangue, car ce fruit est très efficace pour perdre du poids et donner un coup de pouce à notre régime. Il est aussi important de savoir que la mangue, en plus d'être un fruit exotique, a de fortes valeurs nutritives riches en vitamines et en antioxydants. La mangue a la capacité d'aider à perdre du poids, car il favorise la sensation de satiété. Smoothie biaisin la mangue. Ingrédients: 1/4 de tasse de mangue coupée en cubes, 1/4 de tasse de purée d'avocat bien mûr, 1/4 de tasse de jus de mangue, 1/4 de tasse de yaourt écrémé aromatisé à la vanille, 1 cuillère de jus de citron frais, 1 cuillère de sucre, quelques cubes de glace. Préparation: mélangez dans un mixeur tous les ingrédients. Ce smoothie, très nutritif, sera prêt en seulement quelques secondes et peut se boire immédiatement, ou être bu au bureau au cours de la journée. Smoothie biaise d'ananas et de mangue. Ce smoothie est idéal pour commencer la journée car il apporte une grande quantité de nutriments indispensables pour vous maintenir en bonne santé. Ingrédients: 1 mangue bien mûre, 1 tranche d'ananas, 250 g de yaourt écrémé, le jus d'un citron, de l'édulcorant, type aspartame, de la glace, selon vos goûts. Préparation: tout d'abord, épluchez les fruits, mettez tous les ingrédients dans un mixeur puis mixez quelques minutes jusqu'à obtenir la bonne consistance. Il est préférable de consommer ce smoothie tout de suite. Souvenez-vous, ces recettes sont très efficaces lorsque l'on doit éviter de succomber au petit creux de la matinée. Cependant, le plus important est de les prendre avec régularité car c'est là que réside leur efficacité pour pouvoir mincir. Des recettes de smoothies à la mangue pour mincir. Les smoothies sont aujourd'hui l'une des solutions les plus prisées pour nous accompagner dans nos régimes. En effet, ces boissons sont très simples à faire. En plus d'être délicieuses, elles sont riches en vitamines et minéraux, essentiels au bon fonctionnement de notre organisme. Dans cet article, nous vous Smoothie biaisin la mangue. Ingrédients: 1/4 de tasse de mangue coupée en cubes, 1/4 de tasse de purée d'avocat bien mûr, 1/4 de tasse de jus de mangue, 1/4 de tasse de yaourt écrémé aromatisé à la vanille, 1 cuillère de jus de citron frais, 1 cuillère de sucre, quelques cubes de glace. Préparation: mélangez dans un mixeur tous les ingrédients. Ce smoothie, très nutritif, sera prêt en seulement quelques secondes et peut se boire immédiatement, ou être bu au bureau au cours de la journée. Smoothie biaise d'ananas et de mangue. Ce smoothie est idéal pour commencer la journée car il apporte. Donnerons quelques recettes de smoothie à la mangue, car ce fruit est très efficace pour perdre du poids et donner un coup de pouce à notre régime. Il est aussi important de savoir que la mangue, en plus d'être un fruit exotique, a de fortes valeurs nutritives riches en vitamines et en antioxydants. La mangue a la capacité d'aider à perdre du poids, car il favorise la sensation de satiété. Une grande quantité de nutriments indispensables pour vous maintenir en bonne santé. Ingrédients: 1 mangue bien mûre, 1 tranche d'ananas, 250 g de yaourt écrémé, le jus d'un citron, de l'édulcorant, type aspartame, de la glace,